Phung kaham, jotono no puilano khulumbaikha. Hinkhe ang tini kokthai thaitham sanani hinwi norok ganaro phaichajak kha. Hinkhe tini khe ang sai saichung uansukmani khe amtwi se, mane agini Bangla kok bai kaisa tongya diba? Bo emne bwrwi nasontali aro pailam duler bari hinwi. Hinkhe o bwrwichwk bo hainsi mwsanani kwrwng thung. Hinkhe ba bo kham rok bade phansi bo hainsi mwsanani kwrwng hinwi janja talent kaisa Ishorni thani manwi phaimani tongya diba, baksa rwchapnani kwrwng, khorang kaham, baksa mwsanani kwrwng hinwi no phaio. Abo tak 10 jona borokno ek loge khe bo try mwsa rwnani try khlai rw phano, khoroksa bo man kuku buini se bara amtwi tongya diba. Hinkhe bo bo a bwrwichwk bo mwsanani kwrwng ta bo. Hinkhe aroni bo kham khorang khwnakha hinkhe ba taibo mwsanani rwngo hwnmango ta, hai hinwi chwng chwrai phuru khwnai phaimani kok ta. Hinkhe abo kok sana naima khe hai se. Hinkhe ang khe to hainsi sitra kosom pathra, naigwi bo hai no saka ani vlog o. Hai hinwi se age parani borok rok se siniya, nokni nokhorya, kun jaga beraiya hinwi sitra kosom pathra hwnwi. Hinkhe tabuk to ako a sitra kosom pathra phano tak to bwrwi chongwi lachiliya, vlog rok se khlai twrwng tongkha. Hinkhe abono sana naijajak kha. Hainsi kosom sitra pathra hinkhe aro taibo ani phone bo hamya. Mane, ako bui kok thaisa tongo taibo haini hai, Bangla kok bai nasto na janle uthan bengkha, gaito na janle gola bengkha. Bo hainsi sitra hinkhe ba takhe phone no dos rw hinsa jago ani bui bo. Ang bui no bui bo hwnwi ta. Hinkhe naithok hinkhe to phone camera hamya phano naithok naithok wngnai. Hinkhe ang le hainsi sitra ba. Mane hainsi mwsanani kwrwng ba ma hai ta. Hainsi sitra hinkhe ba phone bo camera hamya ani mo. Hinkhe agini phone nosto wng thanai hinkhe amswk le camera hamya wngya. Mane eko tabuk se tei kisa kwchwng khe nukjago ta. Hinkhe ani bo hinkhe belai no camera hamya ani mobile. Manjakha ta ang khe pi. Ang bo kisa misa vlog rok khlai twrwngmani jora. Camera bo ekdum hamya jat mobile manmani jora wng thangkha. Hinkhe ba taibo kosom sitra pathra sijak sokna le. Hinkhe baksa mobile hinkhe kisa amtwi kuchung khe kanai tongya diba sitra kosom pathra phano. Tei kisa kwchwng khe milik khe kanai hinwi mobile tongya diba, hinkhe baksa hinkhe ba ekdum ja ako kosom khe kanai hai jeta tongya diba, hinkhe ani bono amtwi manjakha. Hinkhe eko abono ta nasto na janle uthan bengkha. Hinkhe ang le hainsi kosom sitra ba nukjak sinai bile camera bo hamya mobile manjakmani jora hinkhe ba. Hinkhe norok a kokno bisas thangya phano wngwi mano. Je nainai rok baksa khe to je mobile sob somoi chwrai rok thwngnai rok hinkhe to borok to sai mano ba bisas than thana tongo. Hinkhe sob somoi mobile use khlai ya rok sob somoi oko ya rok hinkhe mobile ba mobile no tei twma baksa kosom khe kanai bo baksa kuphur khe kanai bo kosom ba kosom khe kao hinwi hinano abo to soino. Hinkhe aina bo tongya diba chwng aina. Aina to jotono chwraini hoiteno siri sitini hoiteno aina mane siri sitini hoite tong hoite atong chwng je chwraini hoite to aina rok jotono ani ama babu nana thago bo aina rok jora twi to chwng naiya diba mwkhang rok. Hinkhe o aina bo bazar ni paimani baksa aina no nai nai khe sak sak ni mwkhang kuchung hai khe nuk tero. Hinkhe tei baksa aina no nai nai kha hinkhe tamni kosom khe nukya diba ang bastob o jesuk som. Aboni se phano taisa kosom hai khe nukya diba. Hinkhe o amtwi haino manjak jakha ta. Hinkhe ba tei si sitra kosom ba tei andra gundra ang sokai mang kok ta. Mobile bo camera hamjak jaya hinkhe bui hinkhe to rang puisa gwnang rok available rang puisa gwnang rok hinkhe to ani tini omo camera hamya jat manjakha, camera kosom khe nukjago belai hamya jat manjakha hinwi. Tei kaisa kaham, mane kisa kuchung khe phano nukjak, kosom sitra phano tei kisa kuchung khe phano nukjaknai hai se ta. Rok phano bui hinkhe to loge loge no painai ya diba, khe chwng tamo swk khomotani borok chaya ba. Haini kono mote chadrom nungdrop jaba, amswk johon tohon pal tongna rok chini khomota kwrwi ta. Hinkhe am bagwi abo baini haino khlai hinwi khlai tong twrwng kha ta, hinkhe okorok vlog rok khlainani khe kaisa stand rok nangya diba, stand o wainai se nwng ako video camera rok khlai ya diba, abo sida nangpak paijakya, kubo kwrwi kho, haino table rogo beraui no sak sak chagwi no hai khlai hinwi khlai twrwng ta. Hinkhe ani joto vlog nainai khajani takhuk bukhuk rok jotono kaham kwrwng khe tong. tongpaidi, kok kolokma sai khibkha, tini phung aisi kichiri satung tungmani bo satung tungmani, tabuk to norok bo de tungjakbai jotono, abo to toma tungjakbai jotono tungjagwi tongkha ta. Hinkhe satung tungmani bo dibor jora rogo hinkhe amtwi kok rok sanani vlog rok khlainai side muchung ya wngwi thango, satung tungmani hai kolomtwi job job hinkhe phung aisiri chini no kok rok thaisa thuisu sana muchungwi bo, kok rok thaisa thuisu share khlaina muchungwi bo ma khlaio ta. Hinkhe ang bagwino jotono phung kaham, jotono kaham kwrwng khe tongpaidi, tini aimani sal thangya sak, thuya sak, aiya sak jotono kaham kwrwng khe tongpaithung hwnwi jotono no puila ang kok thai thaitam sanani swkang jotono no khulumpaijao. Hinkhe tini hinkhe ang kok thai thaitam sanani naima wngkha amtwi se, ko chwng salaiya diba, chwng agini hoiteno chwraini hoiteno khwnai phaimani ta, nana thaguni hoiteno ama babuni hoiteno chwng khwnai phaimani, ang bo khwnao, bui bo khwnao ta, jotono khwnao ta. Hinkhe a kokno ang tini norok bai share khlainani muchungwi phaijajao kha ta. Hinkhe ama songno, nana thagu songno sama khna ta. Ako thuya chini swkang, toma bo Sita Kundul rok, Kasi, Goya, aro thangna nango. Aro thangkha hwnkhe si chwng pap khlaimani rok, chwng je eko songsar dormo khlaikhe to onek kisu kono, onek somoyo baddogoto ongwino onek somoyo tatal bo ma sao, onek somoyo bui bai ma thokaijago, niji bo kotor ma thokai, songsar dormo kotor kisu wngo hwnkhe chala kok rok bo somoyo ma sao, hwnkhe aborokno thwinani swkang nwng pap mukto wngnani hwnkhe Kasi Goya okorogo ma thango. Toma Sita Kundul rogo ang to sob sobwi je ekoba aro thangkha hwnkhe ni si mukto wngo, haikhe mukto wngya. Hwnkhe ba teibo sama rok khwnao chwng eko thwi thangkha hwnkhe chwng sorgo thango, thwi thangkhe sorgo thanani bangwi chwng dormo khlai langna nango, hairok hwnwi bo samani khwnao ta, dormo khlaina nango hwnwi nai. Hwnkhe o mwtai rogo to thanglaio jotono, matar bari rogo thanglaio, manasi yachak laio, osuk bisuk wnglaikhe pun tanlaio. Hwnkhe ako mane narikra jora rwnai, batasai keji keji rwnai, hai khe rok chwng amano mano ha kwchani mano yachak laiya diba. Hwnkhe abono ani kha kamani kok se abo, abo ani kha kamani, ani uansukmani no norok bai share khlaijak mansi, please. Ang abo kono rwngwi siwi sajajak maniya. Hwnkhe tai jara Christian dormo khlainai hinkhe abo kono dormo no twi sao hwnwi bo ano ta uansuk paijadi. Joto Christian takhuk bukhuk rokni thani ang onurodh khlaio. Ani abo kono Christian ni birodhi samani kok ya. Hinkhe onek jaga mane onek somoyo salaio. Mane eko Christian dormo khlaikhe, age Hindu tongmani phan Christian o hapkha hinkhe phla mwthang jaknai, ba eko thangnai, thwi thangkha hinkhe bo nini apta mane santi mannai, uddar wngnai, nwng Christian dormo khlaiya, khlaikhe, Christian dormo khlaiya sak jora tei Hindu dormo o tongkhe nini apta mwthangjak glak, mane nwng thwi thang phano nwng mukto wng glak ni kok ta. Hairok hwnwi salaimani o kokno ang mane kisa ani uansukmani kokno ang norok bai share khlai laimani kok se. Please, please ano joto Christian takhuk bukhuk rok ano bul ta buji paijadi. Hwnkhe ang khe hai hwnwi uansugo ta, chwng thwi thangna nangya bwla, chwng kwthang tongwino ang je nugwi phaimani, ang to tabuk, ang tabuk bwskango July phaikhe ang 55 years wngnai, mane 55 bosor wngnai ta ang. Ang tak bwskangni July o, tak to June phainai masni July o hwnkhe no ani 15 tarik hwnkhe no ang 55 bosor wngsinai. Hwnkhe ang je nugwi phaimani, ang je siwi phaimani no ang ani je obigota bai ang norokno share khlainani naimani jasi, ani je obigota o. Hwnkhe thwi thangnani nangjakya ta hwnkhe, thwi thangkha hwnkhe sabo boro thang, chini atma boro thang, chini phola boro thang, abo to chwng saimanya. Hwnkhe ani je uansukmani jora twi khe chini phola thusi thwiya hai ma tongo, bo thusi thwiya. Bo chiro omor si, chini atma, chini phola bo chiro omor hwnwi ma hwno. Hwnkhe mane ruk suk, osuk bisuk wngkha hwnkhe, dukhu rok mankha hwnkhe bo Mane bo thanani jora wngkha hwnkhe bo kosto rok nangjak kha hwnkhe phano bo nongkhorwi thango ta, chini sakni nongkhorwi thangwi bo haino tongwi tongo ba tai khoroksa naro phano habwi o na hai ma tongo ta, tai khoroksani sago phano mane o je achainai, taibo haino hai achai phiya diba, eko bui kwbangma achaio mane thwio achaio wngya diba, hwnkhe o achainai rok naro phano boni o atma no Ishwar mwtai rok haino hai rwi rwo na. Hwnkhe bo haino hai kwthang khe achai rok phaio na. Amtwi hinwi ang uansukgo ta, hwnkhe norokni uansukmung ba bumtwi ano comment rok khlaiwi sapaijadi please. Hwnkhe ang bo mane buchinani sinani muchung ta. Chini borok to siman bo thakya, buchiman bo thakya, uansukman bo thakya haiya diba. Joto vlog nainai ani kha kaham takhuk bukhuk rok. Hwnkhe ang norok thani share manna muchungo, norok ano comment rok khlai khe ang sinai ta, ang bagwi ang sinan muchungmani kokno norok bai tini share khlai man ta. Hwnkhe ang uansukgo ta, hwnkhe ang je nugwi phaimani hwnkhe chwng je samung khlaimani abo thwi thana nangya, ha saka o tongwino eko tabuk kwthang tongwino jotono nugwi tongo, jotono manjak pai tongo o kok ta. Hwnkhe ang buino chubaman tongkha hwnkhe, ang buino chubakha hwnkhe, ang bo tabuk thwi thana nangya bwle, kwthango chubajagwi tongkha bwla. Hwnkhe ang tabuk ani kokno kok dorone rang 200 taka se tongo. Hwnkhe o borok ano ang bai ta nogo theke tongkha bwle, ano rosi rokha gra de jeska phano bebosta khlaiwi. Ang ekdom nogo osubida wngsok tongkha, ani mairung se kwrwi wng tongkha. Ba ani bwsano doctor o twlangna nang tongkha hwnwi ano sapaikha hwnkhe ang, is, ang ba tak bono 200 tongmano rwi rohorkha, ani khoroksa phano se kwrwi wngnai bwle hwnwi uansukgo. Hwnkhe hai phano emon somoi sokpaio, daily ni kok ya abo, emon somoi, emon time sokpaio, abo rohorya se yokya, hwnkhe nwng khaiya phano wngjaknai, ba nwng phano lachima singcha wngnai hai se ta, poristiti rok waisa waisa wngya diba so. Hwnkhe ang abo rwi rohor, rwi ma rohor ta somoio. Hwnkhe rohormaya hwnkhe bo ang kha tongthokya wngbo nai, sak sak no ang bo kha tongthokya wngbo nai bwla, hwnkhe rwi ma rohor. Hwnkhe uma biyang biyang phano ulo ani o rang manthai agi tongmani rok abo tabuk ang manano rok hwnwi kisa phano se uansukya. Aborok phano phaijaui eko nini rang rwthai ang nono tongmani nini manthai rok hwnwi rwi rwphai. Hwnkhe ba abono ang ma uansugo ta, nwng buino chubaman tongkhe nono bo bui chubanai, nwng bono buino rwman tongkhe nono bo Ishwar rwnai. Hwnkhe ang bagwi thwi thana nangjakya tangkha, dormo khlainani bo Kasi Goya o thangya phano ang buino chaya saya, buini ukologo ang hamya saya, buini khoti naiya, buini hamya naiya. Ang jotha sombhob buino chuba mankhe, o kwrwi bigra machaya rokno ang rwi charw mankhe, ba jekunu jagao bo tini doctor o thanani phano wngkha, ano loge sankha, ba ani bwsaino phano loge sankha, bo thai saichung thamiya, mane siya phano wngkha, thanani kirijagwi phano tongkha, hwnkhe ang bo bono help khlaikha. Ang help khlai miya hwnkhe ang thamya khe ani bwsaino phano thani ta hwnkhe dol loge rwi di ta kisa hwnkhe ani bwsaino phano rwi rohorkha, ani bwsai phano thangwi bono help khlai tongkha. Hwnkhe iko niji bo, niji bo nangphrokha hwnkhe niji bo tei khoroksano sakhe niji bo help mango sina. E hai. Hwnkhe aboni bagwi no ang khe thwi thangnani nangjakya ta, thwiya sini swkangno yang mani hai ma tongjago, mano. Hwnkhe chwng buma buphano, dorone chwng buma buphano, bwkrajwk bwkrano, chwng buma buphano age naiman tongkhe, amani kokno khnana nango, amani kok khnaya khe ang dukhu kosto mannai, amano le sinina nango, buma le aswk eko charwi khanwi tongmani 10 mas bohogo tonwi bwswk kosto khe phaimani, khaklamni abuk twi charwi bwswk kosto khe chwngno torwmani, amani kok khnayai ang kaijakha hwnkhe ang ulo dukhu kosto mannai, hairok hwnwi uansukmani rok. Hwnkhe tabukbo ang ani bwsa bwtwi wngkha, ani bwsa bwtwi wngwi ang bo tak bwsa kainani jora wngkha, hwnkhe tabuk ani bwsabo hwnbwla, mane ako ama, eko nini kok khnai kaijakna nangnai, ang simi chajakman bai wngya, ang simi hamjakman bai wngya, ulo khe kosto mannan de nini kok khnaya kaijak khe, buma buphani kok khnaya kaijak khe, e hai hinwi tabuk ani bwsabo hino khe thwi thangna nangjakya ta hwnkhe, jekunu no phano chwng khlaiman tongkhe, e ha saka tongwino chwng thwina nangya, Kasi Goya o bo thana nangya, chwng i jaga no mano hinwi himani kok ta, abono norok bai share kisa khlaina muchungmani se. Please ano kono hamya rok ta babe di. Hinkhe ta kono kok ani bwkrajwk, ani bwkrajwkno bo ang naikhe, ani bwkrajwkno bo ang eko chaya chukya saya hinkhe, ani bwkrajwkno bo ang kosto rok naiya hinkhe, abo to somoyo kwrwngsa ma tonglaimani, somoyo obab onoton bo wngmani jora wngo, somoyo lengwi tugui phaimani tongo, somoyo buma phanchi somoyo bwsa bai khuruk khrak rok kok rok ma banglai, nijini asol bwsa niji buma phanchi somoyo haiya diba chwng ba khe buma phai bai hinjagwi bujagwi ma phaio. Hinkhe chwngbo tabuk bwsa bwtwino ma hino, ma sao, ma bo hinkhe sei to drup chini bwkrajwk wngnai rok bo chwngno chajakya, hwnkhe twma khe buma bupha hinkhe ba bwskango hino, ukologo hinya. Hinkhe bwkrajwk hinkhe ba bwskango hinjakya, ukologo sao ta besir bak abo. Hinkhe chwng abono borok bo abo chajakya wngwino chini buma hinkhe ba chwngno bana hinkhe ba bwskang saka, hinkhe bwkrajwk hinkhe ba bwskango aswk saya, buino rokno bo taiha sao amtwi jora ta. Hinkhe bobo chaya wngwi nono chajagwi tongkhe le nono kaham kaham nugwi nono bo chajakya se wngya hwnkhe le saglak kamo, nono chajakya wngwi bobo sao ta. Hinkhe chwngbo abono bui hinwi uansugwi bo bwkrajwk, bo bui ano phenego, pitaio, satogo hinwi, bo thaisa hwnma nono, thaisa sama nono, o ani buma buphano phan phai ang thainwi thaitham barogwi saka, ba o buino paran borokno phano, thaisa ani bwkrajwk hinma nang thainwi thaitham besi khe saka, barogwi saka, satogo pitogo hinwi saka hinkhe ang bo tabuk bwkrajwk wnggunai, ang bo haino khlaijakgunai, ang bo haino hwnjakgunai hinwi ang uansugo ta. Hinkhe tamo hwnba ang agi bo kwrwi bigra wng phaikha, age bo saka kwrwi bigra bo wngwi phaikha, hinkhe buino, buini thani ang rang rok ma nakha, abo kono abo dalar kok ya, lachinani bo kok ya, hwnkhe labo lachiya, kwrwi bigra wng phaima ba kwrwi bigra wng phaijak hinwi sao ang, lachinani bo thangya aro, bwsa bwtwi pore rwphuru ang onek kisu somoyo buini yago bo ang ma nakha, somoyo buini nogo thangwi bo ang lachi twtwi rang sanwi rok, ma rang solok rok sanwi rok ma nakha, hinkhe tabuk Isor ano chubaui haino hai thwi thana nangya bwlasa. Tabukno ani yago bo bui rang rok sanpai paijao, abo ang ta gwnang wngkha, gwnang wngwi buino rang rok mankha hinmani kok ya. Please, ang bar bar onurodh khlaijao. Mane chwng kwthang tongphuru mano o kokno sana prokash khaina naimani se, mane sana naimani. Hinkhe tabuk ani nogo bui dol dol, mane dol dol ya, tini bo haito tai nino tei khoroksa phano phaikha. Hoito tai 3-4 din ni pore tai khoroksa phano phaijak jao ano asa khlaiwi. Hinkhe bono aro thangkhe le manano bole phirok rwya, yak bukcha phirok rwya. Boni aro to rang tongnaino, boni jebo khlai tong, boni bwsarok bo khoroknwi khoroknwi khlai tongo banwi, bui bo tabuk ano asa khlaiwi phaijao praino sanjao. Hinkhe ang bo borokno ma rohor tabuk. Hinkhe abono ang buini aro age ekdom lachiwi sanwi, koto somoyo ang interest gwnang rok side nawi bwsa ma pore rwkha, ani bwsa medical pore rwphuru kusuno. Hinkhe tabuk bui ano aro haikhe sanpai paijao, hinkhe abono buino ang haikhe ma rwkha, hinkhe ani bwkha apta santi mano, ang khuchi wngo ta, ang buino solok rwmankhe. Mane buino chuba mankha hinkhe, hinkhe ang bo bui bai age ma chubajakjak, buini aro ma sanjak. Hinkhe ang buino chubamani tak tongkhe ang bo teibo ulo nango kha hinkhe chubajakgunai. Hinkhe kaisa kok sana thangmangkhe haisi ang chwrai phuru khwnai phaimani kok, ani ama babani khugo khwnai phaimani kok. Khoroksa borok ako ekdom mane boni bwkrajwkno bahamjwk ekdom kora ta, bahamjwk hamya ta ekdom. Borok chaya ta asta kora. Hwnkhe bo bwkrajwkno ekdom satogo phang chwrai phuru jeta khwnai phaimani kok ta. Hwnkhe bwkrajwkno paiya phung bui hwnkhe to bahamjwkno se satogo bwle. Hwnkhe bahamjwkno se satogo bui khe hamjwkno se. Hwnkhe bo khe bwkrajwk se, bwkrajwk se bo khe satokjago phung bahamjwk bai. Hwnkhe bwkrajwkno bo se ako walai lai khe chwng daga chapa rwkha hwnkhe chwng to aphuru chwng hamjwk wngphuru khe to chwng jubon somai sini ako thwi hor pura wngmani somai sini phan seng tongmani somai ya diba. Hwnkhe bwkrajwk wngphuru khe to taisa bo sele thango, taisa noromwi thango, taisa durbol wng thango, taisa bwrwichwk wng thango ya diba. Hwnkhe bo bwkrajwkno ako ekdom lathi usta rok rw hwn ta, phikung rogo lathi usta rok rw phung walai khe daga chopa khlaio, walai khe ma walaio somoyo to hwnkhe walai khe bulai khe bono yathek rok bai lathi rok usta rok rw rw hinta bwkrajwkno. Hinkhe no bo tamle khlainai ba, tobole nwng khlaijak phano ma tongsinai bwle, chwng to tei hamjwkno pai glak bwle. Hinkhe ulo khe salsa khe ulo tongte tongte khe o bahamjwk wngnai, bo bo bwsa chwla mankha, hinkhe bono bwsa chwla torgo kha, hinkhe o bwsa chwlano kaigo kha, hinkhe bo bwkrajwk wngo kha ya diba. Hinkhe bo bwkrajwk wngo kha, hinkhe aphuru khe bo hinkhe ekdom bahamjwk kaham mankha phun, borok khe asta kaham mankha phun, bo khe bahamjwk. Boni khe o bahamjwkni bahamjwk wngkha ta, bo hinkhe ekdom borok kaham, ekdom nainai, bwkrajwkno nainai mankha phun. Hinkhe bo hinkhe bwrwichwk wngkha bwkrajwk aphuru khe, bwkrajwk bwrwichwk wngkhe bono bwsakrok hui akonwi twi rw hinta seba khlaio, mane naio ta bwkrajwkno, bo belai khe borok kaham phun. Hinkhe abo se bwkrajwkno phikung huinai tuku rwnani hinwi phikung yak bai sapan phulwinai chwng hai khe phikung hai khe huinai tuku rwmansi, tamjani o yakni loge loge yathek si, yak khe choli yagwi tongphu hui tongmani, hinkhe yathek mangsi yareng phikungo kasapo. Mane yathek chwng, yathek mang harjakma hai ta boni phikungo, na bwkrajwk phikungo, phikungo. Hinkhe hai khe mang phikungo mang yathek yareng yareng wng phung khe bo hwnkha hinta, "Ama, tangwi ang ba tini nono amswk tuku rwna hinwi jotno khe yak bai mang huinai tuku rwna hinwi naimani, tangwi yathek mamang yareng yareng, tangwi yathek mamang nini phikungo thana nai ama, abo tamo wngkha, ang to kuno pala manliya, abo tamoni hai wngkha na ama, sagra di. Yak si je khe chot chola liya, yathek mang si twma bo, yathek bai yathek mang si phikungo kasana nai nini yak, nini phikungo yathek mang si harjak twi wngo, abo tamo wngmani samaya hinmaya nungmaya kokrok, abo tamo wngma kwlai khna ama," hinwi bo bwkrajwkno saka phu. Hinkhe no o bwkrajwk hinkha phu, "Kuno ya, kuno ya do ama, mating phan hinkha ta, khlai di, hu di, yathek bai ano kisa hui rw di, hai yasak ang pap mukto wng glak kha. Tamoni hinba ang agi ani bwkrajwkno satokjak, yathek rok bai ang bono lathi usta rwo, hinkhe daga chopa rwo, bo togo, sak nangya ang aphuru ani sago phan seng tongo hinwi ani bwkrajwk le aphuru bwrwichwk wngkha, phan seng kwrwi kha hinwi ang bono hai khlaijak tongo. Hinkhe aboni bagwi nwng ano tabuk yathek baino hudi kunu wngya. Yathek baino nwng nini yathek baino ani phikungo hudi, hai yasak ang pap mukto wng mang glak kha," hinwi ma saka phung bo nijino. Hai hima hai, hinkhe chwng thwi thana nangjakya, ani kok hinkhe kasi goya, o bo thangna nangjakya. Ar Khristan dhormo, chwng Hindu je dhormo khlai tongnai rok Khristan dhormo thangkhe no chwng buino chaya khlaiwi bo, buino aro khogwi bo, buino hamya sawi bo, buini chaya nai bo, chwng je chini atma mwthangjaknai, phola mwthangjaknai, chwng sorgo o thanai, ang o hai himano ang bisas chajakya ta. Chwng ani mote hinkhe chwng samung kaham si tangna nango. Mane buino ako chuba mankhe chubana nango, buini ako hamyano jotha sombhob sayawi, buini kahamno simi sanani cheresta khlaikha hinkhe chajago. Hinkhe buino nwng saya saman tongkha hinkhe le nwngbo salsa saya sajaknai, baksa tabuk hwnlaiya diba. O kisa kheno, kisa bohorok sawi nai ochai kobiraj nai khe, buino nosto khlai khna tei swkal khlai khna tei o borok kaham rokno swkal rok chong laiwi. Hinkhe ba nwngbo salsa, nwngbo salsa, nwng buino chongmani gwnang, bo to swkal rwngya, bo to swkal manya, borok kaham se, abono nwng bwkha sitra kari nwng bono swkal hinwi buino saka hinkhe chongkha hinkhe nwngbo salsa chongjak gwnai bui bai tei khoroksa bai thwi thana nangya bwle. Chwng ha saka o tongwi kwthang tongwi nugwi tong bwle, manwi tong bwle, ang ma nugwi tong bwle, amtwi kheno nwng salsa chongjak gwnai. Eko o bui tei khoroksa bohok sajak phano tongkha, ba lummani hamya phano wng tongkha, hinkhe nailai kha belai khe, umuk phano si khlai bwle, umuk phano si khlai khna, bo swkal mano na bo, bo si bong aro rogo thang thango, bo maijak rok bo si tongo, aphuru hoite je sori hamya wngmani hinwi rok phano bo biyang ya biyang twi khe phano Isor nini sago khiklai rw phainai. Karon nwng bo buino hinman gwnang, wngya nongo hinwi nwng hinman gwnang, saman gwnang, nono biyang twi khe je guriwi nai, Isor biyang twi khe guriwi nai mwtai rok nono khiklai rw phai nwng abo ter phano manglak. Ang bagwino ang jotoni thanani kaisa onurodh, ani kok jodino khwnawi khoroksa borok phano kisaswk upokar mankha hinkhe, kisaswk borok phano ani kok thaisaswk phano ani kokno nakha hinkhe, ani kokni mote choliwi nai bo kubuino bo kok samani YouTube o ang aboni mote khe choliwi ang tabuk eko apta santi mankha, borok hamkha, buino hamya rok sana muchung liya, buini chaya rok no ang chaya rok hwnwi sana muchung liya, mane ang buino tabuk ang o nok hwnwi nai bui saka hwnkhe bui upokar wngkhe aswkno ani santi, aphuru ang bo taibo ano Ishwar taibo ano mwtai rok ano taibo khairoknai hwnwi ang uansugo ta. Hwnkhe tini aswk kok saino phung kaham haino hai joto borok kaham kwrwng khe tongpai thung. Hwnkhe tai ani joto vlog nainai ani khajatni khani ano takhuk bukhuk rok jotono kaham khe tongpai thung. Norok ano logi rwmani bai ang bwswk ang video rok khlainani, kok rok sanani ang utsaho mankha, sahos mankha, ang phan mankha. Agi hinkhe ang phan manya tongmani, utsaho manya tongmani, lachimani, kirimani. Hinkhe norok ano logi rwo, naio. Norok ani video no like rwo, norok ani video o comment rwo. Am bagwi ang phan manma hai wngkha, tamo hwnnai sahos manma hai wngo, khlainani video o, khlainani kok sanani rok ang taisa ang abo mankha, phan mankha ta. Hinkhe hai hwnwi saino joto norokno ang ekdom paiphlaiya hamjakmung tai khulumung yapharwi tinini kok samani, mane, oko main hinkhe ang Hindu dhormo khe Christian dhormo thana nangnai, Christian dhormo khlai khe Hindu o thana nangnai hinwi salaimani ba sorgo mane, Kasi Goya o thana nangnai hinkhe se pap mukto wngnai hinkhe se dhormo mano hinwi sama rokno ang mane aboni biruddhita ya, sama khe to kaham no biruddhita ya, mane ang nangjakya hinwi uansukmani kokno norok bai share khlaimani. Irono mwthakha, jotono no khulumbai.